Nyoe keu contoh ngon ibu bapak, ya. Kadang na aneuk tanyoe nyang meukawen ngon janda, tanyoe hana seutuju. Bèk ngon nyan kameukawen, neuk kah lagak, kah ganteng. Bèk kameukawen ngon janda. Bang kah ngon janda, nyoe akak kah ngon duda, kah ngon janda, sidang peugah-peugah janda i rumoh ho. Peugah lé aneuk tanyoe, lôn mak meunyoe kon ngon nyan han kumeukawen. Meunyoe kameukawen ngon nyan bèk kawoe u rumoh. Ternyata anak kita ketika itu mengambil sikap. Cok inong beurangkat u Banda Aceh, meukawen di Banda Aceh. Tanyoe lam keuadaan marah. Meunyoe mantong aneuk tanyoe di Banda Aceh jinoe ibu bapak, maka nyoe meu'en cit jinoe hana lé, hana pat bongkar. Hana tahu lé. Awak nyoe keuh. Lôn na tiga. Peue lé péng? Teuka meukawen singoh kon mangat. Ilôn Teungku hana peureulèe péng Teungku. Ngon calon lôn Teungku kon ka lheueh kamoe janji Teungku, kamoe seuhidup seumati. Kamoe na cinta Teungku. Watèe meukawen singoh teuka, meunyoe ka deuk di uroe peue cinta-cinta. Teuradé. Anté. Maka oleh karena demikian, cari uang kalian. Beuhemat awak nyoe. Dak jeuet watèe awak nyoe meukawen beuaman awak nyoe. Maka jih ureueng tuha tanyoe dilèe, ujoe kalon di. Ujoe kalon ureueng tuha tanyoe dilèe. Kalau daerah kamoe Aceh Selatan, ibu bapak, ya, pengantin baru yang baru menikah, nyan tiep lheueh uroe raya nyan na jak meu-uroe raya bak rumoh syedara. Inong nyan, eh? Gampang nyan, na inong. Nah, ci. Ramé. Kenapa orang tua kita melakukan hal yang demikian? Pakon? Kenapa? Ada dua penyebabnya. Pertama, untuk jak peuturi syedara. Yang kedua, supaya beuseulamat ureueng nyang ban meukawen, sebab ureueng chik tanyoe dilèe geuteupeue deh. Ureueng nyang ban meukawen nyan kon tilanya buet. Agak meukarat tanyoe. Mewah tanyoe lheueh meukawen nyan kon sibeuleuh nyan. Nyan mie tanyoe. Santu tapi lheueh nyan pasoe pati. Tanah lapang. Peue-peue nyang meuhasab. Cahaya mandum. Asai-asai juga nyang bèk angén tu. Angén. Maka jih jak meu-uroe raya. Makanya ibu-ibu dan teman bandum kalau hari raya haji nanti, na aneuk gob jak meu-uroe raya bak tanyoe jok, beuleu-leu jok biôh. Meunyoe nyang toe syedara jok lah agak-agak 50, agak-agak 100. Meunyoe nyang jiôh biôh jok agak-agak 60. Nyang jiôh biôh teuk jok agak 20. Nyang that-that jiôh jok 5.000 nyoe. Takane nyoe. Nyoe adik-adik nyang ban-ban meukawen dek, haji nyoe tinoh bèk awak nyoe kubah meusaboh rumoh. Carong laju. Syedara ngon syedara haya laju. Nyang keu modal lé nyoe, beureukat na. Jak laju. Mengaku dengan lidahnya, namun menolakku dengan hatinya. Mereka terima aku dengan lidah mereka, namun seolah-olah batin mereka tak mau menerima kedatanganku. Nyoe soe? Yaitu tanyoe ibu bapak yang berpuasa. Puasa cuman menahan diri daripada haus dan lapar, menahan diri daripada sesuatu yang membatalkan puasa, namun tak pernah kita menahan diri daripada sesuatu yang membatalkan pahala puasa itu sendiri. Ayo ibu bapak ya, tanyoe yang puasa di siang hari Ramadan, bu han tapajoh, kheun keu gob lagèe biasa. Ie han tajép, nyang ata gob tasampôh laju. Nyoe puasa nyang model-model lagèe nyoe. Nyoe pada inti dan dasarnya ibu bapak, tanyoe nyoe tateurimong puasa dengan lidah, namun kita menolak dengan hati kita sendiri. Nyoe bapak ibu ban bandum, nyoe suasana Idul Fitri karena Ramadan baru meninggalkan kita. Nyoe ibu biôh lôn sampaikan untuk ileumèe tanyoe ukeue singoh, untuk ileumèe tanyoe Ramadan ke depan nantinya, supaya agar kita menjadi golongan yang pertama yang di mana itu semua yang didoakan, yang diharapkan oleh Allah Subhanahu wa Taala diampuni segala dosa dan kesalahannya. Dan merekalah awaknyan kheueh yang meuteumé Aidil Fitri pada hakikatnya, bukan hari raya saja. Nah, ya. Nyoe keu ileumèe puasa ukeue. Ingat-ingat mantong. Atau puasa-puasa sunat ukeue nyoe. Dan lima perkara yang dapat menghancurkan pahala puasa yang sering dilakukan oleh orang yang menerima Ramadan dengan lidah namun menolak dengan hatinya. Khamsatun asya'a tuhbitu shaum. Ada lima perkara yang dapat menghancurkan puasa. Maknanya, tubtilu thawabah, dapat membatalkan pahala seseorang. Yang pertama, al-kadzibu, dusta. Maka jih nyoe lam puasa ibu bapak ya, seorang suami sidroe lakoe sulet bak inong, sidroe inong sulet bak lakoe. Orang tua membohongi anak-anak mereka. Kan kebanyakan tanyoe. Kadang-kadang aneuk nyoe ibu bapak tapeungeut. Nyoe ka kebiasaan tanyoe. Mak, mak bloe tangen lôn saboh. Mak bloe tangen lôn saboh. Singoh dah. Supaya bagah aman. Mak, mak bloe es krim. Singoh dah. Nyang ka bloe han. Nyoe lagèe nyoe tanyoe ngon aneuk bang. Tanpa kita sadari, ketika kita membohongi anak, bak watèe nyan tanyoe sedang mendidik anak-anak kita untuk menjadi generasi pembohong. Aduh, Teungku, jak kudé, alah. Makanya ibu-ibu dan tuan-tuan bandum, jangan pernah kalian membohongi anak kalian. Nyoe hal nyang sepele. Padahai weh Teungku, di situ tengah. Oh, dengar. Padahai weh, makanya udah. Bang, kang galak keu Bang Joni tu kan? Bèk kajak, hana, oh, ni koi dubi. Bèk kameu'en silop, hana ya, hana itu. Bèk kacok ata kok, hana ya, ngon-ngon ya kok. Kon lagèe nyan. Kenapa demikian? Karena sudah kita membohongi mereka dari dulunya. Maka setidaknya ibu bapak ya, menghadapi seorang anak yang nakal, menghadapi sidroe aneuk yang memang teuga geumeulakèe, tinggai tapeugah, coba dari dasar, dari anak masih kecil, dari anak masih kecil, meunyoe ka rayeuk hai patéh lé, dari anak masih kecil, "Mak, mak bloe nyan keu lôn, mak." Tinggai peugah bak aneuk, "Insya Allah, neuk, meunyoe ka na raseuki ayah singoh tabloe." Keu nyan jih. Bèk singoh tabloe. Singoh tabloe, singoh tabloe. Bèk beuna. Coba kita lihat sekarang. Kita kalon tanyoe jinoe. Bèk ureueng laén, aneuk tanyoe han yakin lé keu tanyoe. Coba lom. Jangankan orang lain, anak kita sendiri sudah mulai ragu kepada orang tuanya sendiri. Kenapa? Sering membohongi anak. Maka di ketika pendidikan dalam keluarga, tanyoe teuga meusulet dalam keluarga, bagaimanalah saatnya nanti memimpin satu daerah. Nyang keu lagèe nyan jih. Sebab nyoe tidak didahului daripada keluarga. Maka bèk sulet. Singoh nyoe puasa ukeue singoh bèk sulet-sulet. Kemudian bèk teumeunak-teumeunak lam puasa. Ma tu, nek ka. Bèk lagèe nyan. Ka? Oh, iya. Ma. Nyan kalau bahasa inoe, kalau bahasa kamoe deh, kon lagèe nyan. Enggak na muphom jih awak nyan minum beurah. Sabab na bahasa memang nyang hana cocok. Awak nyan mamplah kayèe nyan peue nan ni? Baci. Baci. Kamoe deh pato. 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 Lagèe nyan. Mana baci? Nah, benar-benar tak pakai nyoe. Dalam bulan Ramadan, setidaknya, ya, dak jeuet nyoe lôn, ya, bèk licin, bèk teuga teumeunak. Inong bèk bagah beungèh keu lakoe, lakoe bèk bagah keu beungèh keu inong. Nyoe abang-abang lôn tuan, perlu kita sadari, bang. Kon tanyoe mantong nyang hék mita raseuki, inong pun tak kurang lelahnya di rumah menjaga anak-anak kita. Mesti sadari, ya. Bèk nanti tapikir hai tanyoe dong, keadaan inong hana tapikir. Ban telepon inong rumoh hana ibuet HP, ka teumeunak. Hana ka bubuet HP, ho kajak dan nèk itu. Bèk lagèe nyan, kadang inong dia teungoh teumeurak, kadang inong dia teungoh peuteungeut aneuk. Mesti kita sadari ke sana, supaya mudah batin dia menerima kebenaran. Ni buah pandangan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Bèk bagah beungèh. Sebab pakon? Nyang le bagah beungèh lam buleuen Ramadhan nyan biasanya, oh, tanyoe agam. Tanyoe agam, bah. Hai ibu-ibu, nyang le bagah beungèh lam buleuen Ramadhan, inong peue agam? Agam. Nah, nyoe. Agam. Sebab inong nyan pada umum jih gèt mandum. Lagak. Nyoe awak nyoe lagak. Cuba peurati malam nyoe. Nyang deungoe dakwah ramé inong peue ramé agam? Inong. Nyang tem wirid Yasin ramé inong peue agam? Inong. Nyang tem jamaah inong peue agam? Bawa inong dah tu. Nyang ramé jak beuet, nyang inong peue nyang agam? Nyang ramé lam nuraka, inong peue agam? Ya, ya, itu ni. Kalian baik. Namun kalian paling banyak di neraka nantinya. Kenapa demikian? Ya, perlu kalian sadari. Nyoe Nabi peugah lagèe nyan bak malam Mi'raj. Kalian baik itu tadi. Bak mantong inong, bak wirid-wirid inong, bak jamaah suboh inong, kamoe agam payah. Makanya, tapi kenapa ketika Nabi menengok ke kanan lam nuraka dilée, kebanyakan daripada penghuni neraka itu adalah perempuan? Kenapa? Apakah mereka tak sholat? Peu kheueh awak nyan hana seumayang? Peu awak inong nyan hana puasa? Mereka puasa, mereka sholat, mereka mau bersedekah. Yang ramé lam nuraka, ibu bapak, yaitu seorang istri yang tidak berterima kasih. Nyan lagée buleuen Ramadhan. Kalau hana péng tanyoe, lakoe tanyoe kureueng biôh, tanyoe bagah beungéh. Kiban han bagah beungéh, Teungku? Geuh nyoe jih kakak. Nyoe lôn peugah nyoe kon lôn paksa awak nyoe ka. Bibi nyang na. Beulanja nyang geujok keu tanyoe bibi nyang na, teurimong nyan mantong. Pakai bibi na. Makanya ini, jangan kalian paksa, kami juga mencari, sedang berusaha untuk membahagiakan kalian. Saba awak nyoe dang-dang nyan. Dang-dang nyan saba ilée. Teungku bak Teungku peugah, oh, meunyoe kon lôn peugah, soe cit peugah? Awak laén ka idém peugah? Saba jih. Dan bapak-bapak lagée nyan cit. Nyoe abang-abang lôn tuan adik-adik. Ayo. Pakon buleuen Ramadhan kadang-kadang tanyoe tem kabu-kabu lam rumoh tangga. Hana péng. Kon nyan na. Nyoe ibu-ibu. Nyoe tanyong bak ibu-ibu jinoe. Awak nyoe malam mak meugang keuneuk puasa, geujok lakoe, geujok lé lakoe péng 5 juta keu beulanja puasa. Diserahkan kepada kita. Mak, inoe lé. Nyoe péng 5 juta untuk beulanja puasa. Lôn keuneuk ibadat, bèk kabu-kabu lôn lam puasa nyoe. 5 juta. Lam puasa lakoe tanyoe teungeut keureuja jih. Na beungéh awak nyoe? 5 juta, 4 juta ju untuk keu beulanja. Awak nyoe na beungéh meunyoe lakoe teungeut lam puasa? Na deungoe? Hana? Tapi kalau péng hana, teungeut keureuja, nyang mangat kon peuleupeue u bak kudôk, nyang mangat. Kan lagée nyan. Maka dengan demikian apa? Peuleupeue u. Beulanja itu betul-betul deh. Kenapa? Ka terjebak lam ruang lingkup péng, ka terjebak. Hana Ka peuleupeue u, apa juru? Kita mana lagi? Kalau ya. Oh, Teungku. Uang itu, Teungku, bukan segala-galanya, Teungku. Betul. Tapi perlu kita ingat, segala-galanya kehidupan di dunia nyoe pakai uang. Péng kon segala-gala jih, tapi peue mantong nyang tapeubuet dalam donya nyoe adék, bandum pakai péng. Contoh, contoh kecil, tajak seumayang jamaah bak masjid, pakai péng peue hana? Pakai péng, bloe ija, bloe bajée, bloe peci. Ci ujoe jak seumayang bajée tan liweue tan. Dong, kini pun Teungku Imum bulat keunan. Rukuk Teungku Imum, rukuk tanyoe, sujud Teungku Imum, sujud tanyoe. Eh, seulamat dalam masjid. Hana habéh saboh rakaat. Eh, telepon ketua pemuda lagi ti. Pak jinoe, di rumoh ka. Ka pakat nyang anggota meupeuet ramé tanda tu tiga. Kan lagée nyan. Makanya nyoe adik-adik yang muda-muda deh, kalian yang belum menikah, mita péng supaya mangat awak nyang meukawen jinoe. Mita péng, iéleumé beuna, péng beuna. Mita. Cara itu untuk mita keudroe. Tempat untuk rumah teuma. Nanti makanya adik-adik yang muda-muda, ingat deh. Bèk awak nyoe peuapih, watée awak nyoe bak meu-ekstra. Nyoe pabéh na. Oh, awak nyoe jinoe. Nyoe meu'en cit jinoe hana lé, hana pat bongkar. Hana tahu lé. Awak nyoe keu. Lôn lalu tiga. Peureulèe péng. Teuka meukawen singoh kon mangat. Ilôn Teungku hana peureulèe péng Teungku. Ngon calon lôn Teungku kon ka jeuet kamoe janji Teungku, kamoe seuhidup seumati. Kamoe na cinta Teungku. Watèe meukawen singoh teuka, meunyoe ka deuk di uroe peue cinta-cinta. Teuradé. Anté. Maka oleh karena demikian, cari uang kalian. Beuhemat awak nyoe. Dak jeuet lagèe awak nyoe meukawen beuaman awak nyoe. Maka jih ureueng tuha tanyoe dilèe ujoe kalon di. Ujoe kalon ureueng tuha tanyoe dilèe. Kalau daerah kamoe Aceh Selatan, ibu bapak ya, pengantin baru yang baru menikah, nyan tiep lheueh uroe raya nyan na jak meu-uroe raya bak rumoh syedara. Inoe na, eh? Gampang nyan na inoe. Nah, ci. Ramai. Kenapa orang tua kita melakukan hal yang demikian? Pakon? Kenapa? Ada dua penyebabnya. Pertama, untuk jak peuturi syedara. Yang kedua, supaya beuseulamat ureueng nyang ban meukawen, sebab ureueng chik deungon bidai geuteupeue deh. Ureueng nyang ban meukawen na kon tilanya buet ni. Agak meukarat tanyoe. Mewah tanyoe lheueh meukawen na kon tibeuleuen na. Nyan mie laju. Tantu tapi lheueh nyan Pasopati. Tanah lapang. Peue-peue nyang masa. Cahaya anduk. Asai asa keujugiek, nyang bèk angén dong. Angén? Maka jih jak meurunoe raya. Makanya ibu-ibu dan teman bandum, kalau hari raya haji nanti, na aneuk gob jak meurunoe raya bak tanyoe, jok, beuleu-leu jok biôh. Meunyoe nyang toe syedara jok lah agak-agak 50, agak-agak 100. Meunyoe nyang jiôh biôh jok agak-agak 60. Nyang jiôh biôh teuk jok agak 20. Nyang that-that jiôh jok meureubai nyoe. Takane nyoe. Nyoe adik-adik nyang ban-ban meukawen dek, haji nyoe tinoe bèk awak nyoe kubah meusaboh rumoh. Carong adu. Syedara ngon syedara haya adu. Nyang keumodal nyoe, beureukat na. Jak adu jih. Nah, ya. Nyoe butuh uang. Makanya ibu-ibu dan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Yang pertama yang dapat menghancurkan pahala puasa itu al-kadzibu, dusta. Makanya nyoe ibu-ibu dan bandum, haba tanyoe nyang pernah tapeugah keu gob nang tanyoe, sulet tanyoe nang tanyoe, kemudian kadang keu aneuk tanyoe nang tanyoe bagah beungéh, anyoe lheueh uroe raya lagèe nyoe, tarik kembali kemarahan kita, tarik kembali, cabut balik. Nyoe keu contoh ngon ibu bapak ya. Kadang na aneuk tanyoe nyang meukawen ngon janda, tanyoe hana setuju. Bèk ngon nyan kamoe kawen, neuk kah lagak, kah ganteng. Bèk kamoe kawen ngon janda. Bang kah ngon janda, nyoe akah-akah ngon duda, kah ngon janda, silom peutapat-tapat janda i rumoh. Peugah lé aneuk tanyoe, lôn mak meunyoe kon ngon nyan han kumeukawen. Meunyoe ka meukawen ngon nyan bèk kawoe u rumoh. Ternyata anak kita ketika itu mengambil sikap, cok inong beurangkat u Banda Aceh, meukawen di Banda Aceh. Tanyoe lam keuadaan marah. Meunyoe mantong aneuk tanyoe di Banda Aceh jinoe ibu bapak, maka Oke, teman-teman, terima kasih buat teman-teman semuanya yang sudah menonton dakwah dari Tengku Ismail Aceh Selatan. Semoga ceramah ini bermanfaat buat kita semua. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.